OMG, I can't remember which one I like. Is it Chael or Dorian? Maybe I will ask her. Who is hotter? Never mind food. Have you ever had a dream that you could do? Aghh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 
time. JK, I am shook. Don't be suspicious. Don't be suspicious. I am really good at this. I hope Kale sees. Yeehaw. That was not inconspicuous.